Sono in sta minchia di caverna da un'ora porca vacca come come non ho trovato solo un singolo diamante che tristezza porca vacca Allora qua abbiamo la lava finalmente devo raggiungere la lava che mi serve e piazza sto blocco Porca vacca ma sarai bastardo maledetto crimero due cuori maledizione a te Salve signor Adolfo non la vedo da una vita è un piacere ritrovarla ma da morto meglio Oh mio dio oh mio dio uno spawner e vabbè con quale fortuna Aspetta fammi piazzare il blocco Vabbè uno spawner e va bene Allora se magari vi facevate i cacchi Vi togliete per cortesia dalla mia vita Muori ole butta giù via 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 aiuto che paura Ah è caduto da buio Io va bene me l'adoro va che fortuna Allora abbiamo il secchio ce l'avevo già però pazienza sarà utile No non mi sembra un'idea Oh vai ce l'ho fatta Dai che ce l'ho fatta Ce l'abbiamo fatta gente ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta e ora facciamo più attenzione magari E piglia mi lascia maledetto cursore che non funziona Allora dov'è il creeper che questa volta non mi freghi maledetto Oddio su cristo santo volevi fergrarmi eh Mi aspettavi qui da un'ora Suca Uh pozza di lava ce l'abbiamo ce l'abbiamo Vai che fortuna Allora andiamo da questo Diamanti Uh oh oh vai Miracolo raga Che skin orribile c'ho Facciamoci uno spazietto Allora vediamo com'è che si faceva Dovrebbe essere Su Così Metto l'acqua lì No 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 Porca vacca però ma che scemo Ma che se mi son tolto la lava Ma dai Meno male c'è un'altra pozza di lava da questo lato Meno male Allora Stavolta cerchiamo di fare meno i pirla Tappiamo In modo che l'acqua non cada Eh Magari eh L'acqua la metto più in alto No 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 No, dai, no, mi mancava un blocco, mi mancava un blocco, mi manca un blocco, porca putta, dai che pirla, mi manca ancora della lava, devo salire lassù in cima per prenderla, ma che cacchio, ma che cacchio, ah, porca di no, ma dai, ma no, non l'avevo visto, lo scheletro, e ma che sfiga, come faccio ad essere così scemo a giocare, aspetta, non so giocare a sto gioco, non so, giocare a sto gioco